Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка гуртын выль школа ӧсъёссэ усьтӥз. Туэ выль ӝутэм 10 дышетсконниос пӧлысь таиз куинетӥез луэ ини. Гуртоослы юрт мукет шумпотонъёс вайиз на. Укмыс классъем интые табере Селычкаын шоръёзо школа луоз. Нош вуж школалэн интыяз дышетӥсьёслы улон инты пуктыны дунтэк музъем висъялозы. Школае сӥё-дано усьтонэ вуылӥз Элькун президент Александр Волков. Ёросын берпуметӥез пу школа пытсаськиз. Селычкаысь выль дышетсконни гуртоосты но, кивалтӥсьёсты но паймытэ. Вуженыз ӵошатыса, табере спортзалзы но одӥг липет улын. Дышетон арбериос ваньмыз ӵыж выль, возьмато школалэн директорез. Ужаны дышетон кабинетысь станокъёс нимысьтыз датчикъёсын, пиналъёсты соос вӧсь луонлэсь утёзы. Информатика кабинетын туала компьютеръёс, сиськонниын ыльнянь лэсьтӥсь техника, холодильникъёс но мукет. Школа шоръёзо луэм бере, артысь гуртъёсысь нылпиосты выль автобус нуллоз. Туэ татын 140 пиналъёс дышетскозы. Нюлэсъёсын тылпу потонэн герӟаськем югдур уг капчи, а соин валче сак улон режим август пумозь кузятэмын. Удмуртиысь МЧС алэ: сикъёсын тылскыны уг яра. Нош со дыре элькунмыя 70 процентэз тылпуос гуртъёсын кылдо. Мугъёсыз одӥг кадесь: урод электропроводкаос, кудӟем муртъёс но нылпиос. МЧС-ын ужасьёс тылпуэн герӟаськем кышкыт югдурез эскерон ужъёс вань ёросъёсын ортчыто. Кылем арня пумын соос Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы муниципал кылдытэтэ вуылӥзы. Дверь закрывать надо. У нас возникла пожар прачечной. Зэмзэ вераса, нокыӵе пожар Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы нылпи садын ӧвӧл. Та МЧС-лэн чаклан-эскерон ужъёсыз. Юри малпам кышкытлыкъя югдурын нылпи садын ужасьёс ваньзэ шонер быдэстӥзы. Пожарнойёс котькуд ар ёросъёсы вуыло. Ӵемгес отчы, кытын тылпу потон учыръёс тросгес луо. Элькунмыя 70 процент пожаръёс гуртъёсын пусъемын. Мугъёсыз я электропроводкаос тупатымтэ, я кудӟем муртъёсын сэрен, шер пумисько покчиослэн тылпоттонэн шудон учыръёссы но. Выпал на пол уголёк, деревянный пол зажёг. Не смотри, не жди, не стой, а залей его водой. Молодцы, правильно. МЧС-ын ужасьёс пожарной дружинаосты но туж сак эскеро. Мукшы гуртын ас мылкыдзыя тылпу кысӥсьёс куинь ар ужало ини. Укмыс воргоронъёслэн ужзы туж шӧдскымон. Милям свалкамы ӝуатскылӥз. Вот умоен вераны кулэ, добровольной пожарнойёсмы потазы отчы свалкае, Кыкви населённый пункт, ведь Кыкви гуртамы быгатӥмы кысыны ми сое свалкаез, асьме помпен, асьме ёмкостен ву бакен потӥзы, тракторен мынӥзы, быгатӥм, кысӥм. МЧС-лэсь куронъёссэ воргоронъёс дырыз дыръя быдэстӥзы ке но, куд-ог янгышъёссы вал ик. Янгышъёссы, можно шуыны, огкадесь. Тани со, ну, асьтэос валаськоды, если пожар ке, ваньмыз уже со бызьылыны кутско, то отчы со усё, то таиз но. Конечно, татын самое главное спокойствиез луыны кулэ. И собере ещё валан кулэ на, кытчы тани ву сётыны. Янгышъёс бордын ужано, тазьы учениос луизы ке, собере со янгышъёсты быдтыны луом. А кыӵе янгышъёс? Спецодеждам лисьяло тон. МЧС-ын ужасьёс юртъеръёсысь электропроводкаосты но эскеризы. Оглом 200-лэсь трос юртъёсы вуылӥзы. 5-6 ар талэсь азьло Якшур-Бӧдья ёросын арлы быдэ 50-60 тылпу потон учыръёс пусйисько вал. Нош кылем арын — 30. Со лыдпус шумпоттэ ни. Таӵе валэктон ужлэн пайдалыкез шӧдӥське. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вузкаронъя министерствоысь ӧнерчиос Ижкарысь ульчаосын сад-бакча емышъёсын вузаськисьёсты эскеризы. Ӵемысь соос пыдын мынон-ветлон сюрес вылын ик кулэ луись ужкагазъёстэк вузкаро. Таӵе суредэз каръёсын, ёрос центръёсын ӵем адӟыны луэ. Басьяськисьёс солы пумит ӧвӧл. Матын, собере кулэ емыш но, ваньмыз вань. Катэз тӥяса вузкарисьёсын нюръяськон нокызьы йылаз-пумаз уг вуы. Уж бергатӥсьёс кыл кутонлэсь пегӟыны ялан выль амалъёс шедьто. Эскерисьёс вуэмлы вузкарисьёссэс дасяло, асьсэды юрттӥськись яке эскерись вераны косо. Нош соос вылэ протокол ӝутыны уг луы, соин валче штрафъёс но юнматыны уг луы. Тыметысь шуре кошкыны вуымтэ чорыгъёс бырыны яке капчиен чорыгъясьёс кие шедизы. Та нуналъёсы ярысь чыпетэз лэзизы. Кӧня ке нунал ӵоже ини яр тыметысь чипейёсты, юшъёсты, паяосты мешокъёсын окто визнанъёстэк. Лэзем чыпет бервылын чорыгъёс одӥг уллёе люкаськемын. Та тыметэз 80-тӥ аръёсы ай колхоз бусыосты кисьтан понна чыпизы. Колхоз куашказ, тымет кузётэм кылиз, чыпетсэ тупатъясь ӧз луы. Сое тулыс ву кыриз. Ярдурлы матын сылӥсь юртъёсы ву медам пыры шуыса, пыласькон вакыт ворсаськем бере прудэз лэзизы. Кивалтӥсьёс оскытӥзы, тыметэз элькун бюджетысь коньдонэн выльысь чыпозы. Со понна али пыдэссэ сузяно, ужкагазъёс дасяно. Лудорвай эктӥз. Арнянуналэ музей-заповедникын бадӟым эктон программаен йылпумъяськиз калык куспо «Мост» фестиваль. Удмурт, карел, финн, эстон гуръёсъя котькуд мылкыд карись мугорзэ вырытӥз. Та ужрад чебер вал эшшо куазьлэн бакель луэменыз. Паськыт возь, яркыт шунды, пӧртэм дӥсен пӧрмытскем калык. Празднике вуылӥз Светлана Кибардина. Праздниклы кутскон сётӥз калык эктонъя «Чебеляй» студия. Егит нылъёс но пиос нырысь кырӟанэнызы ик мылкыд сётӥзы Лудорвае люкаськем калыклы. Эктонъя дунневыл «Мост» фестиваль укмысэтӥ ползэ радъяське. Кутскиз со удмурт музъем вылын. Собере сюрес мытӥз Эстон, Карел, Швеция кунъёсы. Таяз радэ но празднике лыктӥзы финн-угор чыжы-выжыосмы. Ӵектослэн одӥгез кичӧлтӥсез — «Чебеляй» студилэн кивалтӥсез Наталья Чиркова. Он проходит в виде лагеря, когда молодёжь разных национальностей, разных стран, они вместе живут, они вместе репетируют, мы вместе учим танцы, и весь досуг тоже проходит вместе, и в итоге мы выдаём совместный концерт, совместную концертную программу. И уникальность этого проекта в том, что ребята разных национальностей танцуют вместе. Допустим, это может быть эстонская девушка и удмуртский парень стоят в паре. Калыкен огъя эктонъёсты пуктӥзы Карелиысь но Швециысь хореографъёс. Куке трос адямиос одӥг мылкыдын ваче ке кутскыса экто, талэсь чебер суред ӧвӧл ни дыр. Мыным потэ со туж тунсыко фестиваль, малы ке шуоно, татын люкасько вань финно-угор егитъёс. Соос ог-огзылэсь дышетско, ог-огзы куспын верасько, ог-огзылы мар ке но дышето, возьмато. Мон малпасько, та проект азьланьтӥськоз но паськытомоз, выль егитъёс лыктозы. Тани мынам но вань куд-ог малпанъёс, кызьы меда та проектэз паськытаныгес шуыса. Мон малпасько, одно ик та выллем проектъёс, ужрадъёс ортчытыны кулэ. Мӧйыосын, егитъёсын ӵош пыдъёссэс вырытӥзы пиналъёс но. Мар веранэз, таӵе праздникъёс чеберлыкен тодматскем сяна улыны мылкыд но сёто. Мыным но та туж тунсыко, малы ке шуоно, со мон ачим эктӥсь адями бере, мон яратӥсько эктыны. Соин ик таӵе не одно кырӟанъя ӧвӧл, а эктонъя гинэ нимаз проектъёс кылдо ке, мон понна со туж бадӟым шумпотон. Малы ке шуоно, кырӟанэз дышетыны кылэн секытгес. Нош эктонъёсты, выросъёсты со туж капчи дышетыны. Тани али гинэ эктыса потӥм но, туж капчи ваньзэ эктыны мон понна. Фестиваль йылпумъяськиз, но сюресэз азьпалан на. Вуоно арын со ортчоз Карелиын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Искусствоосъя элькун школаысь «Ингур» капелла нош ик азьветлӥсьёс радын. Алигес ортчем «Кырӟась дунне» нимо калык куспо фестивальын соос куинетӥ инты басьтӥзы. Ӵошатсконэ пыриськизы 17 кунъёсысь 40 пала коллективъёс. Вормыны туж шуг вал, но лауреат, куинетӥ степеньё лауреат луимы, но тӥни та пичиослы сыӵе бадӟым фестивальын, сыӵе калык куспоя фестивальын, конкурсын куинетӥ инты басьтыны, тоже со туж бадӟым вормон. Но шуко ук, тани сизьым нунал ӵоже ог дасо милям выступлениос вал. Кык конкурсной выступление, то котькуд нунал. Кӧня черкъёсын кырӟамы, Петергофе вуылӥм, Исаакиевской соборын кырӟамы, Лавраын кырӟамы, собере кытчы черке вуиськом, пыриськом, кырӟаськом. Кык ар талэсь азьло «Ингур» капелла вуылӥз ини «Поющий мир» фестиваль-ӵошатсконэ. Соку черк кырӟанъя пиос нырысетӥ инты басьтӥзы. Таиз состав егит на, озьы ке но покчи эшъёсмылэн вормемзы шумпоттэ. Азьланяз но капелла удмурт крезьгуро дуннеез узырмытоз выль кырӟанъёсыныз. Таин ваньмыз. Маин эшшо тунсыко луоз туннэ нунал, милям ӝыт адӟытонамы. Пумиськытозь.